ꯂꯦꯝꯕꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯁꯤꯕꯨ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯗꯣꯏꯅꯣ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗꯒꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯊꯣꯛꯇꯣꯏꯅꯣ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯒ ꯁꯤꯅ ꯐꯪꯉꯦ ꯀꯥꯏꯗꯨ ꯇꯧꯔꯗꯣꯏ ꯖꯥꯠꯂꯣ ꯄꯥꯔꯤꯅ ꯅꯣꯏ ꯕꯥꯖꯤꯗꯣ ꯇꯧꯔꯅꯤꯌꯦ ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯆꯠꯊꯣꯛꯑꯣ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯀꯥꯏꯗꯅꯣ ꯂꯩꯔꯁꯨ ꯅꯪ ꯅꯊꯟꯗ ꯁꯤꯌꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯤꯕ ꯉꯝꯈꯤꯔꯣꯏꯀꯣ ꯗꯌꯥꯜꯅ ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅꯀꯣ ꯉꯁꯤ ꯑꯩ ꯈꯨꯠꯇ ꯂꯦꯝꯕꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯃꯅꯥ ꯆꯞ ꯌꯨꯡꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯗꯌꯥꯜꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥ ꯂꯦꯝꯕ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯎꯔꯒꯦ ꯃꯤ ꯄꯥꯔꯤꯅ ꯍꯟꯗꯛꯃꯨꯛꯇꯤ ꯑꯩ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯃꯔꯣꯏꯀꯣ ꯀꯗꯣꯝꯗꯅꯣ ꯂꯩꯔꯤꯗꯨ ꯊꯨꯟ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯆꯔꯒꯦ ꯑꯩ ꯃꯤꯠ ꯎꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯂꯒ ꯂꯩꯈꯤ ꯑꯋꯣꯏ ꯇꯥꯈꯩ ꯂꯦꯝꯕꯅ ꯗꯌꯥꯜ ꯑꯍꯜ ꯑꯃ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯄꯥꯛꯊ ꯄꯥꯛꯊ ꯌꯦꯡ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯑꯥꯗ ꯗꯌꯥꯜꯅ ꯀꯥꯏꯗꯅꯣ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯊꯪꯅꯕ ꯏꯪꯈꯣꯜꯗꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯃꯅ ꯄꯥꯛꯊ ꯄꯥꯛꯊ ꯌꯦꯡꯂꯤꯕꯗꯨ ꯗꯌꯥꯜꯁꯨ ꯎꯔꯛꯏ ꯍꯦꯛ ꯃꯤꯠꯆꯥꯟꯅꯕꯒ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯨꯠ ꯈꯠꯂꯒ ꯀꯧꯔꯛꯄꯒꯨꯝ ꯇꯧꯏ ꯂꯦꯝꯕꯅ ꯃꯥꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯈꯠꯂꯒ ꯀꯧꯔꯤꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯗꯌꯥꯜꯅ ꯃꯥꯅꯦ ꯆꯠꯂꯔꯣꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯐꯔꯦ ꯂꯦꯡꯖꯨꯝꯗ ꯇꯥꯞ ꯄꯥꯏꯔꯨꯏ ꯈꯪꯆꯣꯡ ꯆꯣꯡꯈꯠꯂꯒ ꯀꯣꯏꯂꯥꯎ ꯂꯥꯎꯏ ꯂꯩꯔꯕꯣ ꯀꯗꯣꯝꯗꯅꯣ ꯆꯦꯜꯂꯁꯦ ꯂꯩꯇꯦꯃꯤ ꯁꯣꯝꯗꯅꯤ ꯁꯣꯝ ꯆꯠꯁꯤꯂꯣ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯏ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯡ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯀꯧꯏ ꯇꯣꯂꯦꯟꯅ ꯂꯥꯎ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥꯅꯤ ꯂꯤꯊꯣꯔꯛꯎ ꯍꯦꯛꯇ ꯏꯪꯈꯣꯜꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯎꯏ ꯀꯣꯏꯊꯣꯛꯑꯒ ꯆꯠꯂꯒ ꯂꯩꯔꯅꯨ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨꯁꯨ ꯑꯍꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯁꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯥꯔꯦ ꯅꯝꯐꯨꯗ ꯆꯦꯛꯄꯜꯗꯨ ꯀꯥꯟꯊꯣꯔꯛꯏ ꯑꯉꯛꯄꯅꯤ ꯈꯣꯡꯂꯝ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯁꯦꯝꯂꯒ ꯊꯝꯃꯤ ꯍꯟꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯕꯅꯤ ꯐꯤꯉꯧ ꯁꯦꯠꯄꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯁꯪꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯌꯦꯡꯅꯈꯥꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯌꯦꯡꯂꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯦ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯗꯌꯥꯜꯅ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯂꯩꯔꯦ ꯂꯦꯝꯕꯅ ꯇꯜꯂꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯁꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯍꯩꯅꯗꯤꯌꯦ ꯃꯥꯏ ꯃꯑꯣꯡꯁꯦ ꯄꯥꯔꯤꯅ ꯃꯤꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤꯖꯥꯠꯂꯣ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯇꯣꯂꯦꯟꯅ ꯐꯠ ꯁꯝꯖꯤꯜꯂꯛꯏ ꯏꯁꯨ ꯑꯍꯨꯝ ꯂꯥꯎꯅꯤ ꯅꯣꯏꯕꯨ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯨ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯏꯄꯨꯒꯤ ꯃꯥꯡ ꯊꯥꯎ ꯑꯩ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯒꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯅ ꯃꯥꯡ ꯍꯦꯛ ꯊꯥꯕꯒ ꯇꯣꯂꯦꯟꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯔꯝꯕ ꯍꯥꯃꯨꯛ ꯌꯥꯏꯉꯪ ꯈꯔ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯅ ꯂꯥꯟꯊꯣꯔꯛꯈꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯥꯏꯊꯣꯛꯏ ꯆꯥꯏꯊꯣꯛꯂꯝꯕꯒ ꯇꯣꯂꯦꯟꯁꯨ ꯃꯥꯏ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯛꯏ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯕꯨ ꯁꯪꯒꯣꯏ ꯑꯃꯗ ꯀꯧꯅꯥꯅ ꯁꯥꯕ ꯐꯛ ꯑꯃꯗ ꯐꯝꯍꯜꯂꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯃꯈꯣꯏꯒ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯅ ꯀꯧꯅꯥꯒꯤ ꯐꯛ ꯑꯃꯗ ꯈꯣꯡꯒ꯭ꯔꯥꯏ ꯆꯜꯂꯒ ꯐꯝꯃꯤ ꯍꯦꯛ ꯄꯣꯛꯄꯗꯒꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯧꯅꯥꯒꯤ ꯐꯛꯇ ꯐꯝꯕ ꯐꯪꯖꯕ ꯀꯔꯝ ꯍꯥꯏꯅ ꯐꯝꯗꯣꯏꯅꯣ ꯐꯥꯎꯕ ꯈꯪꯖꯄꯣ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯣꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯇꯝꯂꯒ ꯈꯣꯡꯒ꯭ꯔꯥꯏ ꯆꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯐꯝꯃꯤ ꯀꯧꯅꯥ ꯋꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯤꯅ ꯁꯥꯕ ꯄꯣꯠꯂꯝ ꯀꯌా ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩ ꯂꯦꯝꯕꯅ ꯏꯄꯨ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤꯡꯁꯤꯕꯨ ꯇꯣꯂꯦꯟꯅ ꯏꯄꯨꯅ ꯁꯥꯔꯤꯅꯦ ꯅꯣꯏꯕꯨ ꯎꯗ꯭ꯔꯤꯕꯣ ꯍꯥꯟꯅ ꯄꯥꯔꯤꯅ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯇ ꯑꯃ ꯑꯅꯤꯗꯤ ꯎꯔꯦ ꯑꯌꯥꯝꯕꯅꯗꯤ ꯎꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯗꯌꯥꯜꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯥꯡꯀꯣꯛ ꯊꯨꯃꯨꯛ ꯐꯛ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔꯗꯤ ꯎꯔꯦ ꯑꯇꯩꯗꯤ ꯎꯗ꯭ꯔꯤ ꯏꯄꯨ ꯇꯣꯂꯦꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯃꯤꯔꯝꯗꯒꯤ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯄ꯭ꯂꯥꯁꯇꯤꯛꯀꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯌꯣꯠꯀꯤ ꯏꯟꯖꯤꯟ ꯄꯥꯟꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯅ ꯃꯍꯨꯠ ꯁꯤꯟꯈꯤꯕꯗꯒꯤꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯔꯝꯗꯝꯒꯤ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯕ ꯊꯥꯏꯅꯗꯒꯤ ꯆꯠꯅꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯉꯝꯅ ꯃꯨꯠꯂꯛꯂꯤꯕꯁꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯪꯂꯨꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯏꯄꯨꯁꯦ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯣꯏꯗꯦ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯍꯥꯏꯔꯞ ꯌꯦꯡꯅꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯣꯂꯦꯟꯕꯨ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯗꯌꯥꯜꯅ ꯏꯄꯨꯁꯤ ꯆꯍꯤ ꯀꯌꯥꯃꯨꯛ ꯁꯨꯔꯒꯦ ꯑꯩꯕꯨꯔꯣ 65 ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯔꯦ ꯂꯦꯝꯕꯅ ꯏꯃꯩ ꯌꯥꯝꯃꯤꯍꯦ ꯊꯥꯏꯅꯒ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯌꯥꯝꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯑꯩ ꯄꯣꯛꯄ ꯏꯄꯥꯗꯨ ꯆꯍꯤ 102 ꯄꯨꯟꯁꯤꯈꯤ ꯃꯁꯥ ꯇꯤꯛ ꯇꯤꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯁꯤꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯆꯤꯛꯄ ꯁꯥꯕ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯣꯏꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥꯗꯨꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯍꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯈꯤ 112 ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯈꯤ ꯌꯥꯝꯗ꯭ꯔꯣ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯏꯕꯦꯟꯗꯧꯒꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯁꯥꯡꯉꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯄꯥꯔꯤꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯔꯣꯝꯗꯗꯤ 70 ꯁꯨꯔꯗꯤ ꯑꯅꯝꯕꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯤꯅꯩ ꯇꯣꯂꯦꯟꯅ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯑꯍꯣꯡꯕꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯏꯄꯨ ꯋꯥ ꯑꯃ ꯍꯪꯒꯦꯅꯦ ꯁꯦꯡꯅ ꯈꯨꯝꯃꯨ ꯍꯣꯏ ꯏꯄꯨ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯁꯨꯛꯂꯞ ꯇꯧꯏ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯟꯊꯔꯒ ꯍꯪꯉꯛꯏ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯅ ꯋꯥꯍꯪ ꯄꯥꯎꯍꯪꯗꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯆꯪꯅꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯀꯤ ꯇꯨꯖꯨꯡꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯇꯠꯇꯅ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯆꯍꯤ 7-9 ꯃꯤ ꯂꯩꯅꯗ꯭ꯔꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯂꯣꯟꯅ ꯆꯪꯂꯝꯂꯤꯕꯗꯤ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯑꯌꯥꯕ ꯌꯥꯎꯔꯒ ꯆꯪꯉꯤꯕꯅꯣ ꯀꯤꯔꯨꯛ ꯀꯤꯔꯨꯛ ꯇꯣꯂꯦꯟꯕꯨ ꯌꯦꯡꯖꯩ ꯇꯊꯤ ꯉꯥꯡꯕꯤ ꯆꯩꯕꯤꯔꯛꯀꯗ꯭ꯔꯥꯁꯨ ꯄꯥꯈꯠꯂꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯤꯗꯦ ꯇꯣꯂꯦꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯍꯪꯉꯛꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯌꯨ
नखोई हुमना चंगलिबा मफम असे अफबा मफम अमा नत्तेने कना अमतना थोंगाल मपासी मतोमता लानबा ngamnava natte aduga karigino nakhoina lona khunda laklaga changlamlibase tayalna ipo aikhoi si nupi amagi yum thiserpani aikhoina hanglaga lakchabani lambida sajik phalga leramba nupa amana mafam asini takpirakpani aikhoidi mi leinade changnade haibusu khangde tolen sor sangna hondokchai makoi humbu kupna yengi nakhoina thiraklibi nupi adudi kanano parina liklai amai vi liklai mahaki mayum natabro asibu ipo tolena kari amai vi liklai nakhoidi matau karamna mahakpu khangliba lembana ipo mahakna aigi marup amagi punsi mathak makha ongadore siba changba tamba ngamdre maramasina mahakpu maithiba piba matau karamna ngamgadagi khanduna hona jarakpani angakpani nakhoi humgi thamoi marup kidamak akiba leitriba isu nupa ahum nakhoi gi mingde kari kari koba tayalna aigina tayal magina lemba aduga mana pari kawa ipo tolena o maitei gi ming koba sisu leiri boide hojik matam sidabo masina masi waikre nakhoi humna khongolirak libi nupi asi taraiba nupi amadi natte haibasi nakhoi khanglabra ipo khara khajikti khangbu gamjare yam phabadi malaga yam tina manung hutna phalamdre ipo pura khupatta amani natrutaya tayalna fairap yengai lemba tumin laikre tolen momonoi ahum sigi matau sianglaga aikhoi su mahakpu maithiba pige khalaklibase kuirabani adubune hojik phawbadi ngamdrige mahakna khul asi honglaga chatkhrise chahi nipal haire adubune khul asibu otpadi lepanattine he mahakna leiringai dasu adum lamdam asibu otlam libani phattaba midi maruna yuye hainaribaduni yum hongduna chatkhrabasu otpa leptribane laikai asina mabu khudum singlibani maga yumlona duna leiva ngamnadraduna kochen chelaga lautang sada lekpa chingmaida saidang khibasu kaya amani ipo mahakna pangthokiba phatraba thodok khara libiu nasu aikhoidasu madu khanglavadi angamba pambaina mahakpu maithiba piba ngamnaba honajage ligani soidana ingkhola sigi manung lansin kiba mioi amata ngasi phawba hingna thorak khidrebani adubu nakhoi humdi asoi ngam amatta yauduna thorak libase ipusu ngaklibani mahakse aikhoi swaigi ningol natte laik laisu khara haiba mapalupal thokpa lamdagi mayum palakpani hobudagi mabukse kaya sengde ahal laman masak khangde adubu laikai sigi mi pumnamak icham chamjabana maga onsinaduna wa langpak na ngangnakhi charasu chadrasu nungaina ingna chikna leinava ngaktani adubu ikhang khanghodana misi chadana laikai asida mi siba horakhi chahi nipal gi mamangda thokheba thodoksin tolenna wari lirai nungalamdaini thoi thoi lu kairubugi monda nungaina radio lila targalakche ngayam ama changlambagi haraubanasu mayum yoningbana ngaure makutta thangjo ama supai tungol than kok kowwa duna makhwangda chena punsili asumna lakpana liglai gi ingkhol mapa heusilai ingkhol si chauna leinavanina sagai amagi mapa lanbasi kuina changi ingkhol tangkhai lansilakpada maingal ama urei thoi thoina ini amubi hoigi sibu thonglon sinba kawr malini natraga yaunaba yauramani mogi machanupa foreign ningol lobuduna mama ase suknu nungsidra khangde sunglak lakte matumaki saktane ekhoina baw asuk nungsidra sinadi nupi khainadi nungsiramani ai maingal sidi thongal meya dagini ne huran buga changbrane amtabu yenge chekpal marumda leisilaga yengi asidi itei melik lining ni kari numan tawsidia akibugi masagni fanek fidon chinkhalaga
ꯃꯁꯝ ꯑꯃꯅ ꯏꯐꯥ ꯐꯥꯅ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯆꯣꯡ ꯐꯟꯗꯨꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯈꯠꯂꯒ ꯃꯤ ꯀꯧꯕꯗꯧꯅꯁꯨ ꯇꯧꯔꯤ ꯂꯥꯎꯑꯣ ꯂꯥꯎꯑꯣ ꯅꯃꯥ ꯁꯛꯂꯕꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯎꯑꯣ ꯖꯒꯥꯏ ꯆꯣꯡꯕꯤ ꯁꯥꯟꯅꯁꯤ ꯐꯤꯕꯨꯜ ꯍꯥꯕꯤꯁꯨ ꯁꯥꯟꯅꯁꯤ ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯀꯦꯀꯨ ꯂꯣꯠꯄꯤꯁꯨ ꯁꯥꯟꯅꯁꯤ ꯂꯥꯎꯑꯣ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯆꯥꯅꯕ ꯑꯍꯥꯎ ꯑꯊꯨꯝꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯤꯁꯦ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯂꯥꯎꯑꯣ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯧꯕꯗꯒꯤ ꯋꯥꯔꯛꯇꯒꯤ ꯄꯨꯗ꯭ꯔꯨ ꯇꯥꯔꯛꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜꯅ ꯄꯨꯝꯅꯤꯟ ꯅꯤꯜꯂꯤ ꯊꯣꯏꯊꯣꯏ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯦꯟꯁꯤꯟꯖꯩ ꯃꯨꯁꯤꯟ ꯃꯨꯕ ꯉꯧꯔꯣꯛ ꯉꯧꯕ ꯑꯀꯤꯕꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯄꯨꯔꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯉꯔꯪ ꯉꯪꯂꯒ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯅ ꯆꯥꯅꯕ ꯃꯌꯣꯝ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯆꯈꯥꯏꯔꯒ ꯂꯛꯅ ꯐꯥꯅ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯤꯖꯔꯤ ꯃꯗꯨ ꯎꯔꯒ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯗꯤ ꯈꯤ ꯅꯣꯛꯂꯤ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯅ ꯍꯩ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯩꯅ ꯀꯧꯕꯒ ꯂꯥꯛꯀꯗꯕꯅꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯀꯥꯏꯅꯔꯁꯤ ꯃꯤ ꯄꯣꯡ ꯈꯪꯍꯟꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯂꯣꯟꯅ ꯎꯅꯁꯦ ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯌꯥꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯋꯥꯠꯇꯅ ꯍꯨꯟꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤꯀꯣ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯣꯜꯂꯤꯕ ꯂꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯒꯤ ꯀꯣꯏꯄꯥꯏ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯕꯨ ꯈꯥꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯂꯣꯠꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤꯕ ꯊꯣꯏꯊꯣꯏꯁꯨ ꯃꯃꯤꯠꯃꯛꯅ ꯎꯔꯦ ꯉꯧꯔꯣꯛ ꯉꯧꯕ ꯂꯥꯏ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒ ꯂꯪꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯂꯪꯅ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨꯗ ꯀꯣꯏꯄꯥꯏ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨ ꯑꯃꯥꯡꯕ ꯁꯣꯏꯔꯦꯟ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤꯅ ꯋꯥꯡꯅ ꯍꯧꯕ ꯎꯇꯣꯟꯒꯤ ꯎꯁꯥꯗ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯑꯁꯥꯎ ꯈꯥꯝꯕꯤ ꯃꯩꯁꯥ ꯂꯥꯡꯂꯤ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯗꯨ ꯀꯂꯛꯄꯦꯅ ꯅꯣꯛꯊꯣꯔꯛꯏ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯝꯅꯤꯟ ꯅꯤꯜꯂꯤ ꯐꯠꯇꯕꯒꯤ ꯍꯨꯅ ꯆꯥꯡ ꯋꯥꯡꯈꯤꯕꯅ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯗꯨ ꯃꯤ ꯄꯣꯡ ꯇꯥꯈꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯅꯥꯆꯨꯡꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯊꯣꯏꯊꯣꯏꯅ ꯑꯩ ꯁꯤꯕꯅ ꯍꯥꯜꯂꯅꯤ ꯌꯨꯝ ꯌꯧꯅꯕ ꯆꯠꯍꯧꯔꯒꯦ ꯀꯗꯥꯏ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯥꯡꯖꯧꯗꯨꯅ ꯑꯣ ꯁꯤ ꯂꯩꯔꯦ ꯆꯠꯀꯦ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯕꯒ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯈꯨꯄꯥꯛ ꯃꯈꯣꯜ ꯍꯧꯅ ꯄ꯭ꯔꯣꯛ ꯆꯥꯎꯔꯛꯅ ꯈꯨꯔꯛꯏ ꯏꯃꯥ ꯈꯪꯕꯗꯒꯤ ꯇꯨꯁꯤꯜꯂꯤ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯁꯨ ꯐꯠ ꯊꯣꯏꯊꯣꯏꯅ ꯇꯨꯁꯤꯟꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯊꯣꯔꯛꯏ ꯎꯁꯥ ꯈꯔ ꯂꯦꯡꯂꯤꯕꯗꯨꯅ ꯈꯪꯂꯦ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯅ ꯎꯕ ꯌꯥꯎꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯎꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯈꯣꯏ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯂꯣꯟꯅ ꯍꯨꯔꯥꯜꯂꯒ ꯌꯦꯡꯂꯤꯕ ꯃꯤꯁꯦ ꯇꯥꯅꯧ ꯑꯐꯪꯕ ꯃꯐꯝꯗ ꯅꯃꯥ ꯊꯥꯠꯂꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪꯅꯤ ꯆꯠꯂꯣ ꯊꯣꯏꯊꯣꯏꯁꯨ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏꯇꯕꯨ ꯍꯤꯡꯂꯕꯗꯤ ꯈꯟꯅ ꯀꯟꯅ ꯆꯦꯜꯂꯤ ꯑꯁꯤꯡꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯂꯥꯎꯈꯣꯡ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯃꯥꯅ ꯂꯥꯎꯔꯨꯔꯗꯤ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕꯤ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯈ꯭ꯔꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯈꯪꯏ ꯃꯈꯨꯠꯇꯒꯤ ꯊꯥꯡꯖꯧ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯈꯨꯗꯨꯝ ꯆꯦꯠꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯤ ꯁꯨꯛꯇꯥ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯦ ꯐꯅ ꯁꯥꯡꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯂꯥꯎꯕ ꯌꯥꯔꯦ ꯈꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯕꯒꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯀꯟꯕꯤꯌꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯎꯕꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯡ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯋꯥꯇꯣꯟꯗꯒꯤ ꯄꯨꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯏꯃꯥ ꯆꯦꯜꯂꯝꯕꯗꯨ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯄꯤ ꯃꯛꯂꯥꯛꯇꯨ ꯊꯛ ꯁꯨꯅꯤꯏ ꯎꯇꯣꯟꯗꯒꯤ ꯇꯥꯔꯛꯄꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯝꯆꯥꯏ ꯆꯥꯏꯔꯦ ꯂꯩꯃꯥꯏꯁꯨ ꯏꯅ ꯄꯨꯝꯇꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯨꯝꯆꯥꯏ ꯆꯥꯏꯔꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯥꯒꯠꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯣꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯊꯣꯏꯊꯣꯏ ꯀꯤꯕꯅ ꯃꯅꯤꯡ ꯍꯜꯂꯤ ꯄꯨꯗ꯭ꯔꯨꯞ ꯇꯨꯡꯗꯁꯨ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯂꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯏ ꯌꯥꯝꯂꯕ ꯁꯨꯔꯨꯞ ꯋꯥꯏꯔꯨꯞ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯀꯤꯍꯟ ꯈꯪꯍꯟꯕ ꯀꯞꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯅꯣꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯏ ꯁꯣꯏꯔꯦꯟ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯊꯣꯏꯊꯣꯏ ꯇꯝꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯨꯝ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯊꯥꯡꯖꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯠ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯀꯛꯊꯠꯂꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯀꯣꯛꯇꯨ ꯐꯅ ꯁꯥꯡꯅ ꯄꯥꯏꯊꯣꯛꯂꯒ ꯇꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯣꯏꯊꯣꯏ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯀꯟꯖꯅꯕ ꯊꯥꯡꯗꯨꯅ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕु ꯃꯀꯣꯛ ꯀꯛꯊꯠꯄ ꯃꯈꯨꯠ ꯀꯛꯊꯠꯄ ꯃꯈꯣꯡ ꯀꯛꯊꯠꯄ ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡ ꯊꯗꯠꯄ ꯌꯨꯡꯅ ꯍꯩꯗꯠꯄ ꯌꯥꯎ ꯄꯪꯍꯥꯏꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯤꯉꯩ ꯃꯩꯔꯥꯕꯒ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏꯒ ꯂꯦꯟꯇꯔꯟ ꯊꯥꯎꯃꯩ ꯑꯃꯃꯝ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯣꯔꯛꯏ ꯃꯩꯔꯥꯕꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯣꯏꯊꯣꯏ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯅꯦ ꯊꯥꯡꯖꯧꯁꯤ ꯀꯣꯏꯍꯥꯏ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯕꯨ ꯄꯟꯊꯣꯏꯅ ꯃꯥꯅꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯝꯇ ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯣ ꯑꯉꯥꯡꯁꯦ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯎꯔꯝꯂꯅꯤ ꯍꯟꯗꯛ ꯃꯔꯛꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯉꯁꯥꯏꯗꯁꯨ ꯇꯥꯈꯤꯕ ꯈꯨꯕꯥꯛ ꯑꯍꯧꯕ ꯃꯈꯣꯜꯗꯨ ꯑꯐꯕꯒꯤ ꯈꯨꯗꯝ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯗꯨ ꯃꯩꯔꯥꯕꯅ ꯊꯣꯏꯊꯣꯏ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯧꯔꯛꯄ ꯇꯥꯕꯗꯒꯤ ꯊꯥꯡꯖꯧ ꯍꯩꯔꯝꯕꯗꯨ ꯇꯣꯛꯂꯒ ꯆꯦꯜꯂꯛꯏ ꯃꯩꯉꯥꯜ ꯎꯕꯗꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯗꯨ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯃꯥꯡꯂꯒ ꯐꯟ ꯆꯣꯡꯂꯒ ꯁꯞꯇ꯭ꯔ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯒ ꯍꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯛ ꯃꯆꯨ ꯎꯍꯧꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯄꯟꯊꯣꯏꯒ ꯃꯩꯔꯥꯕꯒꯁꯨ ꯁꯞꯇ꯭ꯔꯗꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯄꯟꯊꯣꯏꯅ ꯏꯁ ꯀꯔꯤ ꯃꯇꯧꯅꯣ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯏꯃꯥꯅ ꯄꯣꯛꯄꯗꯒꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯕ ꯇꯥꯖꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯩꯔꯥꯕꯅ ꯀꯔꯤ ꯁꯞꯇ꯭ꯔꯅꯣ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯟꯕ ꯍꯥꯏ ꯊꯣꯏꯊꯣꯏ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯂꯨꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯣꯏꯊꯣꯏꯗꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯥꯡꯂꯒ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯊꯥꯡꯖꯧ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯔꯝꯕꯗꯨꯅꯤ
ꯊꯥꯡ ꯇꯦꯟ ꯂꯣꯏꯅꯔꯒ ꯆꯠꯂꯕꯗꯤ ꯂꯥꯏꯇꯤꯟꯅ ꯁꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗꯦ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯕꯅꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ngarang thoithoi mafamda thokiba thodoktu laikai sinba thungna sandoknarakle adubu thoithoi ne haire haiduna hekta khudam changdam leitana gitnam lubadi taude karigi liklai helagi nupi nate ngangna sanawa warga lakpani lairik haibini muklibani aremwada thoithoibu nupi gi achit akom yengi maral sibirakani khangjai aduna manem amubibu lona kaurga laikai gi ahal singna tapna wari sanarami tolena sumdawbani amubi ngasaidagi haibasu haire amuk hana ahal ama oina ainasu hairi mana manil naihandana nahaki namau nupibu kupsen senaduna matam khara yenglase adugane achumaral yengthoksi thoithoi hairiba angang asigi mamitna masen marang uribra haibasu khangdri ekhoisu kari karam tawribano haibadusu kupne yengsinkhige masi noibu ikaiba pibani lawganuko afafatta tanabani laikai asida leminariba ekhoi pumbase imung manungni wata thokta sin taunabani ko amubina tada nanaw loina khangje aisu aigi mau nupi se chingaduna lakpa kuirabani adubu hakthengna thengnajadri aing nongyai chabukta chak thongamba singju suramba chingi sawa langlamba angakpa kiba thabak ngaktani aisu ichanupana yumdaga leitabaga chinda pawdanabasu tawningde aikhoina warakpasu yade ai khaktana mabu senabadi oithokloi tada hoina sumabu kupna yengsinbiyo aisu kijaba poklabane mang hana nungaitabane tolena o adum hek tawrabako phai mana lam panghen henba yabrado asumna watanaba du loisinki numitsu pungta tasinkhre mani mamogdu chak ising chaminaraga magi kada tumnakhre amubi ngasiri tumthaba yadre tolen gi wahai sing aduna ahal matam osilakpaga nakyetta onduna khangjerami phana thengle krok tawbagi makhol sutarai amubina hais thong hangbagi makhola nochinbagi makhola amuktabu yengluge tapna hugalaga thoklei amubina kaidawriba nangde liklai fidon jingkhalaga masamana thadoglaga leirami kananabu kiroi dawriba liklai gi matausi liklaina ima ai humang sawena sum hakchit langba thuubani asuk thinga kansida ima tumdribo tumbiruro thenge thawa isa sadana phamungda changki amubi mathawakta makhut thamlaga masu tumba changki liklai phamung mayaida khongrai chelaga phami aduga manempok asibu sauna soli hanubi nang naibu senari bani kaina thawribadu senau aigi asengwa saktamse uhangi yauna tawribani adubu naraibuk phabana udridana hek aigi asengwa saktamse khangba numita nangi aroiba numini nakhawri met khairaga natrabasu karam haina hatki yengo nangi nathwai midu mapok simagi chingthoktuna loisinpham khangdana thamgani aibu senari ba yengsiliba laikai asisu aini kari tawgi yengo manepok asibu karisu thoksavidana lamket lamhaina phatrawa wakhalna yomsilaga khali man nungaina tumthoklaga manem amubigi kadugi yenakha mina hebagi makholna pumnin nilhalle ahal matam go oire amubi mamitagi mapi tana kapchai mahaki punsi loidore adum khangjai mahak masana mathangi numitta liklaidu nachom amachin mangak thekatna thangnawa khullomdagi halai mana halakpadu muna yengnava amadi awuba mina yengnai masata handana juja kai su hainai angakpani mahaka thainariba amatana mabu mingau thangauduna kaurakte manasu kaurude pura nupi pida amani mauda amani masi nupi asi mayum yoromdai tolenga thainai ngasai makhai karimta hairutrabasu tolenbu hek uba mikuptadi ketha nautharaga kaurei ipal kathomda lengbirugano tolena ima wibema ipal se ahal su osilaena sajil aduk chatba sanaribani maudi kadai chalubano liklaina aibudi ipal thangnaba khulda leibi ima amaibi chengleigi manakta chalubani ipal tolendu phongna haidramaksu mabukta khanjai
ꯍꯩꯁ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯃꯥꯅ ꯆꯦꯡꯂꯩꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯂꯤꯕꯗꯤ ꯐꯩ ꯐꯩ ꯀꯅꯥ ꯉꯝꯗꯕ ꯌꯥꯎꯒꯦ ꯆꯦꯡꯂꯩ ꯎꯅꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯕꯨ ꯏꯃꯧ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦ ꯁꯨꯝ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯒꯤ ꯆꯠꯆꯔꯨꯕꯅꯤ ꯏꯄꯜ ꯑꯣ ꯐꯩ ꯐꯩ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯄꯜꯁꯨ ꯌꯧꯈ꯭ꯔꯒꯦꯀꯣ ꯑꯍꯣꯏ ꯏꯄꯜ ꯏꯄꯜ ꯋꯥ ꯑꯝꯇꯒ ꯍꯥꯏꯖꯍꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯌꯨꯅꯦ ꯍꯥꯏꯌꯨꯅꯦ ꯏꯃꯧꯅ ꯏꯄꯜꯗ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯉꯔꯥꯡ ꯏꯄꯜ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇꯒꯤ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯅꯦꯝꯄꯣꯛꯇꯣ ꯃꯁꯥ ꯏꯅꯨꯡ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕꯗꯧꯅ ꯃꯆꯤ ꯃꯆꯤ ꯎꯪꯂꯒ ꯂꯩꯕ ꯎꯕ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯉꯥꯡꯅꯈꯤꯕꯒꯦ ꯈꯪꯖꯕ ꯌꯥꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯅꯗꯦꯗ ꯃꯁꯥ ꯆꯨꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯑꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯄꯜ ꯅꯃꯧ ꯌꯧꯖꯔꯦ ꯈꯪꯅ ꯈꯪꯅ ꯍꯪꯒꯦ ꯌꯥꯎꯅ ꯍꯪꯂꯤꯕꯅꯤ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏ ꯃꯕꯨꯛꯇ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯆꯪꯈꯤ ꯇꯣꯂꯦꯟꯁꯨ ꯃꯕꯨꯛꯇ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯜꯍꯧꯏ ꯍꯩꯁ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯅꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯧꯅꯥꯎ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯂꯥꯛꯅ ꯐꯥꯅꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏꯗꯧꯔꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯆꯦꯡꯂꯩꯒ ꯀꯗꯣꯝꯗꯒꯤ ꯍꯥꯏꯖꯤꯜꯂꯒ ꯂꯣꯏꯅꯔꯨꯔꯤꯕ ꯃꯗꯨꯁꯨ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯊꯛ ꯃꯈꯥ ꯊꯛ ꯅꯤꯛꯅ ꯑꯣꯠꯈꯥꯏꯔꯤꯕꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤꯅꯤ ꯃꯉꯛ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯇꯣꯂꯦꯟꯁꯨ ꯁꯥꯖꯦꯜ ꯆꯠꯂꯤꯕꯗꯨ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯆꯠꯈꯤ